mangko kalau lagay ko naman di masagi surang kamangupi puta kopi surang ko tanya ko kompor tigo mesumpun tinggali ko dapat sumpunan na nambali wah ayo yo tandan-tandan wa mangalagay no ya gue ya ayolah film 5 menit Dio pagi din manyungkah goreng pisang kopi pahit cara dosan salintiang hati kusui panganaman narawang bini mati anak-anak labih tabang mangko ko mga rete sa na joy ko lah kalau badan nalagay gigi tangga nanuban mulai labi ko pajalan ludoy din mga rete iyo mandi yung mabuhay hayangi anak-anak kini jarang pulang sanang bana inyo dirantau orang tiyo rayo ay matorin malinang jowi kola kalau badan tinggal surang kone manang manarasun datang sore dari anak nomor kinci habisan ngomong nyo mangirim radio untuk ngibrik mereken wood dari negari Amrik dan pencet tombol bunyinya lalu-lalulit breaker Santi monitor Indian kilo panggil-panggil panggil-panggil Indian kilo calling-calling Santi monitor kalau monitor di posko ya Santi Rana Roger banyak gae parangai nyo cando ambo datakana badan alah baun tanah inyo sangko badan ko mudoyo nyo basi ginyang yo anak gadi mata berkatum anak gadi ini bayi tu pulo nak paduli yo ada yo kamu nan paralu ada orang nang kamambao asa kayo biar gae biar tuo mata kita suara rekanai anak-anak ini jarang pulang sanang bana inyo di rentau orang tiok rayo ayam matorin melinang cowi kola kalau badan tinggal surang Pajualah hari malam datang sore dari anak nomor kinci nyo mengirim pesawat untuk ngobrik mereken wood dari negari Amrik dan pencet tombol bunyinya lalu-lalulit break Santi monitor kalau monitor kembali ke posko ya Santi besok kita kopi darat di Minang Plaza ditunggu besok di Temzon ditunggu ya Santi ya versi Surongai mantu lah kalau nak gigi tu baca itu lah mengenai gigi kau ya dulu dia pernah ni auto ketinggi lu sebuah dia Join PM kau ke Padang dia auto kau ada orang gaya sebelah kau dua gaya lisah saya tanya kan mengapa aduh para lu kan tua mamai pensiun ke Padang pergi gigi dan tinggal bakal kau balik lah tiba permanjang gigi palasu tinggal kau balik kau tinggi lewat tiba permanjang lah lewat
adon tagak sebelah sini tu rambut otas je. Ada apa tu Pak? Iko lagi giren tinggal dan di anu. Ada paralu bana dan keparalu jo orang urus pensiun ko di Padang kan. Tu siapa kaluannya tas banyak gigi palsu. Ada 5 buah. Rancak-rancak tu. Cuba dapat mana nak suam bayi ke Pak dah pakailah. Dicuba dipilih-pilih Pak don sampai don lapang. Ada pas je. Dapat nampas kecil dah kayak. Ambil ko pas mana di den ko kan. Lepas kecilnya, terima kasih doktor nak makan balik dan doktor ko doa jasa doktor ko. Tu bak kecil apa ko yo sama-sama Pak pi jangan bawa doktor lain bawa lambu tu kan mandian mai Pak no. Jadi gigi tadi ko gigi mai. Bukan mandian no. Muntah Pak. Bisa naik boleh. Tapi campur gigi mai. Gigi mai. Ayo mana yo dan masuk saya lagu berikutnya lagi. Mari